Уе хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сӕрмагонд операци ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ахуырад, социалон ӕххуыс. Сергей Меняйлойӕн уыд ӕрвылазон раныхас комкоммӕ эфиры. Ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты сӕйраг къабӕзтыл. Медицинон ӕркасты профилактикӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хостӕй пациентты ифтонгад. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ацыд сӕрмагонд ӕмбырд. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ раззагдӕр хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ профессионалон рӕзтӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ. Уӕрӕсейы хӕринаггӕнджыты ассоциацийы къорд ссыд республикӕмӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн социалон ӕххуыс паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ нацпроекттӕ ахуырад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг къабӕзтӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло раныхас кодта ӕрвылазон докладимӕ. Радзырдта регионы социалон-экономикон рӕзт ӕмӕ ивгъуыд азы хатдзӕгты тыххӕй, хицауады куысты тыххӕй ӕмӕ фидӕнмӕ нысантӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕйрагдӕр цы фарстатӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдон баст сты дунейы уавӕримӕ. Регионы разамонӕг уый тыххӕй фӕнысан кодта раныхасы райдиан. Уӕрӕсе скуынӕг кӕныныл чи архайы, уыдонӕн дзы ницы рауайдзӕн. Йӕ доклады Сергей Меняйло радзырдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй. Чи дзы архайы, уыцы ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ бархионтӕн, уыимӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс хъуамӕ уа фыццаградон. Формируем гуманитарные грузы для мирных жителей, проживающих в зоне боевых действий. Органами государственной власти совместно с ведущими общественными объединениями, предпринимателями и простыми гражданами в этом направлении работа выстроена на постоянной основе. Для оперативного снабжения наших бойцов мы создали в городе Мелитополь единый гуманитарный центр. Там аккумулируются и незамедлительно распределяются поступающая техника и специальные средства, лекарственные препараты, посылки от семей мобилизованных, гуманитарная помощь. Будем разворачивать и военный госпиталь. Бархион батальонты фӕзындмӕ архайдмӕ кӕсгӕйӕ, бӕстӕйы экономикӕ рохуаты нӕ фӕци. Уый нӕ фӕлӕ ма регион равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ахсджиагдӕр къабӕзты. Республикӕйы рӕзы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады чи архайы, уыдоны нымӕц. Фарон республикӕ цы продукци рауагъта, уый ӕхцайӕ нымайгӕйӕ рауад 43 миллиард сомы чысыл цухӕй. Значительные объемы инвестиций были направлены на развитие сельского хозяйства, транспортной инфраструктуры, туризма и социальной сферы, в том числе на реализацию мероприятий госпрограмм и национальных проектов. Доходы консолидированного бюджета республики на 1 января этого года составили более 61 миллиарда рублей. Это почти на 20% больше, чем на такой же период прошлого года. В текущем году перед правительством республики стоит задача обеспечить не только стабильное социально-экономическое развитие, но и ускоренную динамику роста по ряду ключевых макроэкономических показателей. Экономикӕйы рӕзт баст у туризмы къабазимӕ. Доклады уый тыххӕй фехъусӕн уыд бӕстон ӕмӕ бирӕвӕрсыг мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзысты комкоммӕ авиарейсытӕ Уфайӕ, Иркутскӕй ӕмӕ Новосибирскӕй. Уый фидӕны, ивгъуыд азы та хицауады уӕнгтӕ рахӕцыдысты 16 ӕхсӕнадон хъӕппӕрисы фарс. Грантты бӕрц субсидиты хуызы рауад 130 милуан сомӕй фылдӕр. По всем, значит, горным территориям у нас уже подведена современная инфраструктура, это современные дороги. Там мы создаем очень хорошие условия для развития туризма. И сегодня эти площадки пользуются большим спросом, большим авторитетом. И максимальное участие, опять повторюсь, во всех федеральных программах. А федеральные программы сегодня позволяют развивать туризм. Самая главная задача – сформировать правильно заявки, отстоять их и быть одним из первых, кто подаст эти заявки на федеральный уровень. Поэтому еще раз скажу, работы очень много, все задачи ясны, понятны, динамика нашей деятельности видна. По результатам 2022 года это очень хороший результат. Адӕмы царды уавӕртӕ хъӕуы хуыздӕр кӕнын. Хицауадӕй бирӕ аразгӕ у. Хатгай сӕ куыстмӕ бахӕссын фӕхъӕуы ногдзинӕдтӕ. Регионы фидӕн та у фӕсивӕд, курдиатджын ӕмӕ суинаг ӕрыгон фӕлтӕр. Уыдонӕй аразгӕ уыдзӕн фидӕны Цӕгат Ирыстоны райрӕзт. Достижение индикаторов промышленного роста, валового производства продукции, Реализация прорывных проектов, которые могут дать нашей республике до 7 тысяч рабочих мест. Это, безусловно, важные моменты и вехи в послании главы, которые дают нам надежду на то, что завтра все эти цели, достигнутые, дадут возможность реализации нашего населения, нашим жителям и приложение своих сил для того, чтобы жизнь нашей республики стала краше. Ивгъуыд азы нӕ спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Алыхуызон ерысты рамбылдтой 951 хӕрзиуӕджы. Уыдонӕй 110 майданы сты йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, ахӕм спортсментӕ. Культурӕмӕ рахизӕм. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдонӕй 80% бӕстыхайы сты заууат уавӕры. Сӕ бахъахъхъӕныныл бакусын у сӕйраг хӕс. Сӕргълӕууӕджы раныхас цыд сахатӕй фылдӕр. Дзуапдӕттӕг министртӕн ӕмӕ специалисттӕн Сергей Меняйло бабар кодта размӕвӕрд фарстатыл дысфӕлдӕхтӕй бакусын. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стӕм низтимӕ пациенттӕн ӕххуысыл ныхас цыд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Видеобастдзинады руаджы ӕмбырды архайдтой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, республикӕйы парламенты социалон политикӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ветеранты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнгтӕ, дзуапдӕттӕг ведомствоты органтӕ. Ныхас цыд медицинон ӕркасты профилактикӕйыл ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хостӕй пациентты ифтонгадыл. Эта проблема, она актуальна и для нашего субъекта, и для всех субъектов Российской Федерации. Сейчас очень много сделано в этом направлении, изменено законодательство, значит, создан фонд «Круг добра», который обеспечивает лекарственными препаратами дорогостоящими деток. Но нерешенных задач еще очень много. Цӕгат Ирыстоны районтӕм дарддӕр ӕрцӕуынц бынативгӕ медицинон комплекстӕ. Нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ 11 фелсырон-акушерон пункты лӕггад кӕнынц адӕмӕн. Сӕ сӕйраг нысан у дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Афӕдзы райдианӕй специалисттӕ бынатмӕ ацыдысты 300 хаттӕй фылдӕр. Бынативгӕ комплексты куысты фӕткимӕ базонгӕ уӕвӕн ис дзуапдӕттӕг министрады сӕрмагонд сайт ӕмӕ районты медицинон куыстуӕтты. Транспорты хъалон гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджыты кӕцыдӕр хайӕн фӕивой. Хъӕппӕрисы тыххӕй фехъусын кодтой парламентӕй. Ныхас цӕуы, цы цӕрджытӕ йӕм хауынц, уыцы категоритӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Партигонд Уӕрӕсейы регионалон хайады фыццаг секретары хӕдивӕг Едзойты Марат фӕнысан кодта, закъоны проект бахъахъхъӕндзӕн цӕрджыты фӕндтӕ. Куыд сын хуыздӕр у, уымӕ гӕсгӕ. Налоговый вычет для ветеранов Великой Отечественной войны, инвалидов первой и второй группы, ветеранов боевых действий, а также участников СВО, которая предполагает за одно транспортное средство, объем двигателя которого не превышает, 150, ну, вернее, мощность двигателя которого не превышает 150 лошадиных сил, вычет, то есть они не будут платить налог за одно транспортное средство, которое оформлено на данную категорию граждан. В настоящее время данная инициатива рассмотрена на комитетах парламента, будет рассмотрена на Совете и будет рассмотрена также на ближайшем заседании парламента. Ацы аз Ӕнӕмӕлгӕ полкы архайджытӕн сӕ бон уыдзӕн равзарын, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты нӕмттӕ цавӕр хуызы ӕрымысдзысты, уый. Зӕгъӕм, социалон хызӕгты къам сӕвӕрын, ветераны портрет, уӕлӕдарӕс, бейдж кӕнӕ хӕдтулгӕйыл сӕвӕрын. Уымӕй уӕлдай ма къамтӕ, хӕрзиуджытӕ, стӕй цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уыдон хӕдтулгӕйы ӕвгтыл. Бацархайын дзы сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт структурӕтӕй: ӕхсӕнадон транспорт, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управлени, тагъд медицинон ӕххуыс, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады службӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд акци «Зонад хъӕбатыртӕ». Мадзал расидт уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание». Проект бӕстӕйы 22 регион йӕ тыхы бацыд абон. Нӕ республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Ӕгас бӕстӕйы студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутимӕ ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, бархионтӕ. Фембӕлдтӕ цӕуынц лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ ӕргом ныхасы хуызы. Университеты студенттӕ базонгӕ сты хӕстон ӕфсымӕрады минӕвӕрттимӕ. Мы стали одним из небольших городов-участников страны, в которой проводится подобная встреча молодежи с участниками специальной военной операции и военнослужащими в запасе. Это ветераны боевых действий, которые получили реально боевой опыт, начиная с Афганистана и заканчивая современными событиями в СВО на территории Украины. Подобная акция проходит впервые в 22 регионах страны, и планируется, что она будет проходить в ежегодном режиме. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ном хъахъхъӕнгӕйӕ. Алагиры цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ ссыдысты Зилахармӕ. Банывыл кодтой хӕсты хъайтар Петр Гужвины номыл мемориал. 1942 азы 21 ноябры кӕстӕр лейтенант хъӕбатырӕй архайдта Алагирмӕ бахизӕны тохы. Йӕ къорды размӕ лӕууыд хӕс знаджы горӕтмӕ ма бауадзын. Ахсджиаг тохы Петр Гужвин йӕхицӕй бахгӕдта амбразура. Уый руаджы йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ знагӕн ныхкъуырд радтой. Советон хӕстон цы бынаты фӕмард, уым ныртӕккӕ лӕууы цыртдзӕвӕн. Дзуапдӕттӕг ын у арӕнхъахъхъӕнӕн управлени. Базарадон-экономикон техникумы студенттӕ архайдтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Базыдтой кондитеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейы хуыздӕр хӕринаггӕнджыты ассоциацийы минӕвӕрттӕ. Ӕрыгон адӕмы цӕттӕдзинад дисы бафтыдта мӕскуыйаг специалистты. Цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кодтой, уыдон та равӕрӕн ис хуыздӕр ресторанты. Афтӕ у ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Базарадон-экономикон техникумы сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон, бӕркадджын фынгтӕ, алыхуызон адджинӕгтӕ ӕмӕ дыргътимӕ. Ӕрыгон хӕринаггӕнджытӕ тынг бӕстонӕй архайынц, кӕсынц фӕлтӕрдджын кондитерты змӕлдмӕ. Ацы мадзал сын фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Это бесценный опыт, во-первых. Повар вкладывает туда частичку души своей. И художник на холсте, повар на тарелке. Студентты ахуыр кӕнынмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы хуыздӕр хӕринаггӕнджыты ассоциацийы уӕнгтӕ. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы дӕсныйад ӕрыгӕтты хсӕн кадджын нал у. Ахсджиаг у студентты сцымыдис кӕнын. Кондитерты авналӕнтӕ уӕрӕх сты, уӕлдайдӕр сфӕлдыстадон архайды, зӕгъынц специалисттӕ. Задача все-таки своим не то что присутствием, а своей идеологией, философией, в том числе зажигать, чтобы они понимали, что эта профессия реально крутая, интересная, ну и сытная. Больше понимать, что эта профессия не просто стоять у станка, что эта профессия может посмотреть весь мир страны не только географически, но страны и кулинарной. Студенттӕ кондитерты цӕттӕдзинад дисы бафтыдта мӕскуыйаг хӕринаггӕнджыты. Фӕсивӕдӕн ацы ахуыртӕ фыццаг фӕлтӕрддзинад у. Фӕлӕ ӕрыгон адӕм ӕнцонӕй цӕттӕ кӕнынц хӕринӕгтӕ, суанг ма хойрагӕй снывӕндынц райгуырӕн горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Ныфс сӕ ис, сӕ конд хӕринӕгтӕ фидӕны кӕй суыдзысты егъаудӕр хӕрӕндӕтты фидауц. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.